Residivis spesialis pencuri burung di Kediri kembali ditangkap. Pelaku ditangkap bersama belasan burung hasil curian selama 3 pekan. Selengkapnya dalam Kilas Kriminal. Seorang residivis spesialis pencuri burung di Kediri kembali ditangkap. Pelaku ditangkap bersama belasan burung hasil curian selama 3 pekan. Pelaku terancam hukuman 5 tahun penjara. Seorang pedagang martabak keliling di Brebes tega mencabuli seorang anak di bawah umur. Aksi bejat pelaku dipergoki warga hingga dilaporkan ke polisi. Saat diperiksa polisi, pelaku mengaku mengiming-imingi uang kepada korban untuk melayani nafsu bejatnya. Seorang bidan yang bertugas di sebuah puskesmas di Bintan Timur, Kabupaten Bintan ditangkap di Bandara Hang Nadim karena kedapatan membawa narkoba jenis sabu sekitar 204 gram.